mis kaart sul on? No. Nii, seal on nüüd selline kaart, kus on siis peale kirjutatud 6 taksofirmat. Ja kui ma olen purjus olen, joon. Ja kui viitsi koju minna oma autoga, siis helistan 949 bla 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 ja takso tuleb mulle järgi, viib mu koju. Isegi siis, kui ma ei ole võimeline ütlema oma aadressi nii täis olen, siis see takso viib mu koju ja see on täitsa tasuta. Taga on siis takso numbrid. Ja kehtib, näe, ja 4 joodikut võin ka veel peale võtta. Limited 4 passengers. 4 joodikut ka võin kaasa võtta endaga. Need joodikute takso Laguna Beachil. Tulge elama siia eestlased. Joodikud. Oot nii. Kõik. Joodikute linn.